Inkokheli zemveli zasekuhlaleni namagosa kahulumende bathi abahlali belali yasemajola Cebokuhle eSajonisi kwiphondo laseMpuma Koloni bayaqala ukulibona nangakumbi ulwamvila lwentsholongwane yecorona. Sithetha nje le lali nabantu abathandathu abosuleleke ile ntsholongwane. Umlisela nomthinjana bephume ngendlu, bambi beshiye phakathi emisebenzini beze koluvavanyo. Esesithandathu kuthiwa sesusela kumngcwabo owawuzinyasiwe ngabantu abangaphezu kwekhulu. Ekuqaleni abantu basemaphandleni bebenoloyiko, kodwa ngoku balufuna apho lukhoyo oluvavanyo. Isibeka phansi kwemeko yonxunguphalo endinokhuthaza ke uluntu lwethu uba imiqathango esiyibekelweyo luyithobele ukukhawulelana nokuba ingandi ngamandla phakathi kwethu. Abantwana abakhoyo bahlamba izandla nabo njengathi. Akhona amakhwenkwe nawo ahlamba izandla, akalali kwakule ndlu silala kuyo kwa umthetho wawo nje anamakamela, inkwenkwe nganye inekamela layo. Iziphathamandla ziyayivuyela inkxaso kubahlali. Noko ndingatsho mna into yoba laa nto ibikade besoyika abantu uba ngabantu abathena sizofakwa le nto bayayiqonda ngoku into yoba ifikile, yaye icebo kukwazi into yoba ume kanjani kunento yokuba ungazazi uhambe ucinga into yoba kurayithi. Mayingathi ke loo nto xa ethe omnye wazi into bonale ntsholongwane kube ngathi apha ekuhlaleni yiyona nto ezobangela into yobana abantu kuloo ndawo bangakwazi ukusondelelana nayo, kodwa imithetho yeli lizwe ibekwe ngupresident. Abahlali phantsi komasipala iKing Sabata Dalindyebo babongoziwe bathobele imiyalelo yomthetho wommiselo ngendlu nalapho kufunyaniswe ukuba ukhona usenale ntsholongwane kulo mmandla. Athule Joka kwiindaba ze-SABC ndikwilali yasemajola eSajonisi.